seakan-akan wajahnya kayak matahari, tapi pembawaannya sakinah wa waqar, tenang pembawaannya, kada garasah garusuh. Jika orang hendak merampok itu mungkin lain gelagatnya, ini santai biasa pembawaannya. Fajalasa inda ra'si Syekh Samman, maka si lalaki itu duduk di higa kepala Syekh Samman. Fakhafat minhu ummuhu radhiyallahu anha, maka takutan Mama Sidin, anak hanya dilahirkan, ada laki tiba-tiba duduk di higa kepala Syekh Samman, kan takutan kita kalau kenapa-napa kayak itu. Faqala rajulun, maka si lalaki tadi berucap, ya amatallah, wahai hambanya Allah, ana Abdul Qadir Al-Jailani, aku Abdul Qadir Jailani, jitu, aku datang, liziyarati ibniki hadza majma'il asrari wal ma'ani, aku datang ke sini untuk mailangi anak ikam yang telah membawa asrar dari Allah. Fa'adkhala asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani, maka Syekh Abdul Qadir Jailani memasukkan sababatahu, telunjuk beliau, fihi pada muntung Syekh Samman, wahannakahu, lalu mentahnik kepada Syekh Samman Al-Madani. Ini pertemuan pertama Syekh Samman dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Padahal antara Syekh Samman dengan Syekh Abdul Qadir Jailani terpisah kurang lebih 5 abad, 500-an tahun. Karena Syekh Abdul Qadir Jailani meninggal dunia 561 Hijriyah. Syekh Samman hanya lahir 1132. Jadi 500-an tahun terpisah. Tapi inilah orang wali. Jadi bahasanya orang wali itu kadada nang mati. Nah, Syekh Samman Al-Madani pernah mengucapkan demikian. Kata beliau, nahnu ma'asyirul awliya, kami bubuhan wali ini, la namut, kada pernah mati, bal, akan tetapi, nankulu min darin ila darin, kami hanya berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Fa idza muttu, mun aku sudah mati, fa'tu ila qabri, ilangilah ke kuburku, datangi ke kuburku, fadhkurullaha, berzikirlah lawan Allah, fa inni asma'ukum, karena aku mendengar kalian, wa ajlisu, aku duduk, mutarabbi'an mushtaghilan ma'akum bil adhkar, ketika kalian datang ke kubur kami, jabubuhan wali deh, bila buhan ikam datang ke kubur kami, berzikir ja, bacaan ja, kami mendengarkan, kami pun duduk lawan buhan ikam. Cuma kita ini kada melihat. Kenapa kita kada melihat? Mata kita kebanyakan dosa, kebanyakan dosa, napa melihat. Nih di mana ngalehnya. Jakanya mata kita nih kada tapi berdosa pian. Banyak nang kita lihat di makam-makam orang wali itu nah aneh-aneh. Kita ziarah misalnya ke Kalampayan, pasti kita melihat nang aneh-aneh. Andaikan mata kita nih kada ada hijab barasih, tapi banyak banget nama hijab mata kita nih dah. Kada kawa kada, wah ini jamadnya udah kada dilihat sayangnya. Besok belum tentu tetamu. Maka itu bang, maka barangnya bagus, mangkining pulang. Kada dilihati ngalih juga. Racap kawan baca istighfar sudah ada pulang. Kada dilihat ya kakak itu bang dah. Di zaman wayah inilah sudah jadi ibaratnya bahasa wayah ini itu bakhalwat sebujurnya lebih selamat leh. Manyaurangan tuh lebih selamat sebujurnya. Nah kayak Habib Abu Bakar Gresik yang sebentar lagi haulnya akan diperingati. Khalwat 15 tahun. 15 tahun khalwat di kamar. Matanya kada pernah maksiat, telinganya kada pernah maksiat. Wajar tatkala Sidin keluar daripada kamar, orang melihat Sidin langsung hendak bertobat. Orang ahli maksiat melihat Sidin langsung hendak bertobat, wajar. Ada kita ni mana ada nubatkan orang. Ayo nak kita adalah menubatkan orang.
Berapa tahun dah kita bisa bepapadahan memadahi orang, berapa ikong nang betobat di tangan kita? Belum tentu ada. Ayo, bisa jadi orang melihat tuh, aku jurang melihat guru tuh ada papai daripada wara jurang. Nah, adalah pengaruhnya. Lokopang orang melihat muhasa orang hendak betobat, hendak beribadat, asa kadada lalu jauh benar pian. Dan makanya kadada potongan lalu jadi wali. Orang melihat seorang banyak lupa lawan Tuhan. Sedangkan orang wali bila mencangangi muhasidin ingat lawan Allah. Bila mencangangi muhasidin ada keinginan hendak beribadat, ada keinginan jadi orang baik. Itu salah satu ciri orang wali. Nah, sedangkan kita dicangangi orang, mana ada orang ingat lawan Tuhan. Aku jurang melihat muha guru tu asa keingatan mantan bahari. Nah, napanya ada. Parai lalu. Nasib gini dah kawai. Ada kawai, sabar ya. Nah, ini terjadi ketika Syekh Saman Al-Madani hanyar dilahirakan. Syekh Abdul Qadir Jilani nang mailangi lalu mentahnik sidin. Nah, ini nih pengaruh pian. Kakanakan hanyar lahir itu bagaikan kertas putih. Bagaikan kertas putih bersih. Siapa nang mewarnai tadahulu itu menjadi. Syekh Saman Al-Mardani nang badahulu mentahnik memasukkan telunjuk ini dimasukkan ke dalam mulut Syekh Saman, ditahnik dengan sesuatu yang manis oleh tangan seorang sultanul aulia, presidennya para wali yang mentahnik Syekh Saman. Wajar Syekh Saman jadi wali karena hanyar lahir sudah diwarnai oleh orang wali. Nah, sekarang kita bahari siapa nang pemulaan memasukkan mentahnik ke muntung kita. Makanya kan dalam kitab disunnahkan nang mentahnik itu orang soleh, orang alim, supaya kesolihannya menjangkit ke anak seorang, kealimannya menjangkit ke anak kita. Kayak itu ampun mentahnik beberang juga jadinya. Siapa aja membuatkan memamahkan kurma ke aneh, membuatkan kurma ke muntung anak kita nih, bareng aja nama ada aja. Pas ada si julak nama herni mbak buntut nih. Nah, ini aja sih ku mamahkan bebaya mamah kurma gempeng aja sih den. Nah, kap mamah hasidin. Nah, aja sih bismillah kop buat isidin. Maka tangan pembuntutan nih bah marumus buntut. Nah, merumus togel kupon putih arisan Hongkong. Nah, merumus tangan bah merumus ini naman tahnik kemuntung anak kita insya Allah ganal kemudian anak itu ahli buntut juga. Kenapa mau naman tahnik ahli buntut pak wajarnya kan dia jauh ha. Siapa nang mewarnai bedahulu itu jadi. Nah, makanya hati-hati anak kita tuh mun hendak batasmiyah atau pertamanya lahir nang memberi makani korma kamuntungnya tuh siapa. Perhatikan bujur-bujur, jangan sembarangan. Nah, ini contoh Syekh Saman Al-Madani nang mentahnik sidin adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Fa'alima ahluhu, maka keluarga sidin mengetahui bisa babi dalik dengan sebab nang demikian itu tadi, annahu radhiyallahu anhu min ahlil khairi wal barakah, bahwasanya Syekh Saman Al-Madani ini termasuk ahlul khair wal barakah, orang nang baik dan orang yang membawa keberkahan. Kenapa bisa disimpulkan kayak itu? Karena waktu hanyar lahir dielangi oleh wali besar. Jadi kesimpulannya Syekh Saman ini pacang jadi orang hebat, pacang jadi orang berberkat karena dielangi oleh wali besar. Ada anak kita nama elangi siapa ya? Hantu kuyang. Angkaran jangan melangi, nangis ya, anak kita kan kayak apalah, beda, jauh beda lawan Syekh Saman Al-Madani. Ada keganjilan yang Allah berikan kepada beliau waktu lagi halus. Wa kana radhiyallahu anhu lam yahsul minhu baulun 'alal firash ka'adati sighar la fi lailin wala fi nahar. Hadhihi min khususiyatihi wa karamatihi fi waqti sighar. Syekh Saman Al-Madani lagi halus kada suah mangamihi tilam
desuah sebagaimana kakanakan biasa baik malam maupun siang sidin kada suah bakamih di paguringan. Ini khususiat gasan sidin. Ayo anak-anak kita bang, bo, wah ini banyak kabab boleh pampir kan itu ngaratnya nanggesan malapisi ampun anak toh pampers le pampir tulisannya. Nah anak-anak kita rata-rata bisa bakamih ditilam apalagi nambah bahari lah nan tuha-tuha nan zaman kabab kadada ya Allah kasihan kuit balampin orang tuha bahari ngerti lah balampin lampin parlak mengerti lah parlak parlak tuh ya nang apanya nang plastik itu tuh parlak bahasa orang tuha bahari kakak anak ini udah tahu di parlak parlak diampari gitu orang anur bahari uyuhnya subuh kena babarasi kuitan napa mau anak bakameh Syekh Saman mau guring siang mau guring malam dimanapun sidin barabah kada suah bakameh bila sidin hendak bakameh kayak napas dibawa ke pangamihan hanya bakameh. Ayo ajaib kada ajaib ini Syekh Saman Al-Madani yang diriwayatakan di dalam kitab-kitab riwayat yang lain. Ini kitab ini diambil daripada kitab yang berbahasa Arab cetakan Mesir kalau tidak salah. Ada riwayat-riwayat Syekh Saman Al-Madani di situ. Wa kana radhiyallahu anhu mutahaddisan bi ni'amillahi jalla wa ala. Syekh Saman Al-Madani adalah orang yang tahaddus bini'matillah bini'amillah dengan macam-macam nikmat Tuhan. Tahaddus ini menyebut-nyebut pemberian Allah ya babnya masuk syukur juga. Wa kana radhiyallahu anhu yaqul Syekh Saman Al-Madani berucap alhamdulillahilladzi ja'alani waliyan wa ana fi batni ummi wa takaffala bi wa farraja anni hammi wa ghammi. Ini diucapkan Syekh Saman dalam bab tahaddus bin ni'mah, bukan bab sombong. Harus bisa kita membedakan mana babnya mensyukuri nikmat Tuhan, menyebut nikmat Tuhan, mana babnya sombong. Itu harus dipelajari. Karena kita nih bisa nyalahkan orang, bah talalu ungah aja tuan guru bapandir kayak itu. Orang batata hati namanya nyambat aja nang bisa layau tuh. Nah salah satu di antara ciri akhir zaman orang-orang bungol banyak menyoroti dan mengomentari orang alim. Itu ciri akhir zaman. Rasakan japian ini. Rasakan pian masing-masing. Orang alim banyak disoroti dan dikomentari oleh orang-orang nang kada alim. Rasakan aja seakan-akan inya nampak alimnya daripada si alim tuh tadi. Tuh zaman ini masuk tuh dah. Nah, yang paling banyak komentarnya di mana-mana itu terserah aja, mau di alam nyata maupun di alam gaib. Tak paham lah pian alam gaib, dunia maya atau alam gaib ngarannya. Nah, komentarnya tuh kayaknya seakan-akan inya nang palimnya. Dan itu terjadi di mana-mana guru fulan disambati anu nang menyambati ini jakapang salepal lawan sidin kada ada berbandingannya tapi wani mengomentari kayak itu. Nah makanya kita tuh cek dulu di apa namanya dikaji bujur-bujur kayak apa sidin. Nah kayak itu telah jangan abuh menyalahkan orang, jangan abuh, ngerti lah jangan lakas abuh bahasa kami di Kalua tahu Banjar nih ya lo juga. Ujar Syekh Saman Al-Madani, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan aku sebagai wali. Wa ana fi batni ummi, sedangkan aku masih dalam parut umaku. Aku nih jadi wali mulai dalam parut. Nah bahasa kita kayak itu. Syekh Saman jadi wali mulai dalam parut mama sidin. Allah maulah orang jadi wali tasarah sidin waktunya. Kayak Syekh Saman Al-Madani diulah Tuhan jadi wali dasar mulai dalam parut. Ada wali nang diulah Tuhan lagi bujang, lagi halus belum jadi wali, dalam parut belum jadi wali, sudah bujang hanya jadi wali. Ada juga nang jadi wali sudah tuha, ada juga nang buntet hulu kelakuan
bertobat hanya jadi wali. Ada terkenal loh kita dengar kisah Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad indung parampok, pimpinan perampok, terkenal di mana-mana. Fudail bin Iyad indung perampok, tapi bertobat jadi wali.